Ouzhoc'h eo bro ar sivi kwa hein. Bremañ zo sivi un tammig partout e-barzh serrioù kwa met ar poent-se e oa ket serrioù c'hoazh hein. Ar sivi a veze graet e-barzh ar parkeier e-se war an douar. 'Oa ket plastik c'hoazh en-deun kredabl d'ar poent-se. Ha bremañ 'oa ur vaouez hag e verc'h e ramas sivi kwa. Pep hini e benn-ken ganti ganto. Hag ar vamm 'doa un tammig avañs met ez ea buanoc'h pe muioc'h a bitud kwa hein. Hag ar vamm a yoa pleget. Ar verc'h a gave gwelloc'h mont war he buchoù, enfin pep hini 'ra 'giz ma kar kwa. Ha bremañ ar verc'h un tammig dre pevar pe bemp a dreist-holl lavaret d'e vamm e-se me va mamm met te 'peus bragez ebet ganez e-toare? Nann nann ben ouzon lavaret en e gozh met 'oa ket okupet gant dra-se nemet traoù sivir boutek eo kwa. Hag ur pennadig da c'houde ar verc'h a lavare d'e vamm me va mamm me Perak ne lakaez bragez ebet ? Oh, lavare ar vamm, e-se 'm eus nebeutoc'h a geilhed war va fas.